Afi, nennu að segja um sögu. Viltu vera fallega sögu? Eða ljóta? Veistu hver þú ert? Hver ég er? Ég er maður. Nánar. Faðir. Afi. Lögga. Ekkill. Þú tókst loks að safna kjarki til þess að pakka allu dótinu hennar saman. Og það er í þessum kassa. Það eru haldið fram í Engibjörn. Akkur ertu að spyrja því? Ég hafði á það tilfinningunni að hún er að fela eitthvað. Að það var eitthvað sem hún sagði mér ekki. Elvin? Já. Ertu að Ingimundur? Heyrðu í mér. Ég held að væri gott fyrir þig að tilhengja þær meiri svona sjálfsást. Ég hefði Bjössa öskraðan. Ætlaði að vera að drepa hann? Nei, auðvitað ekki. Ég held á sent og harður mig sjálfan í Ingimundur. Þegar við elskum einhver af öllu hjarta, þá viljum við gera allt sem okkar valdi stendur til að særa ekki frá manninsu. Hvernig myndirðu lýsa fullkomnum degi?